Pongonena kuti no pamudzi pano ulova ndomwe wachuluka ndete kunena kuti mukhale osamala kwambiri meseji yomwe tabwera nayo panopa makamakatu tiyamba ndekuti ndi chithunzi chomwe mukuchiona pa screen panopo. Chithunzi chimenechocho ndichonena kuti chikuonetsa anthu akuda inde akuoneka ngati masoja asilikali. Anthu amenewo ndi anyamata ochoka mu dziko la Kenya. Komatu iwowo anapezeka kuti ananamizidwa kuti apita akagwira ntchito zabwino ndekutitu ku Russia kumenekoko. Koma atakafika kumene kuja anakapitisidwa kuti akakhale mu training ya usilikali kwa masiku 5 okha basi ndikupatsidwa mifuti ndi kutumizidwa kuti akakhale kutsogolo kwenikweni kwa nkhondo ya ku Russia. Ndipo ena mpakana anatisiya komweko. Izitu ndikuzikamba chifukwa chonena kuti ndinakambako kuti ndimakhala ndi channel chakunoku Justin Tech Malawi Trends komanso ndekuti mwina kaya ndi ku Facebook kuti kumakamba nkhani za ku Malawi komanso ndili ndi channel chimene ndimakamba nkhani za ku Africa nkhani zakunja ndipo tinawulutsa nkhani imeneyi ku channel chathu chimenecho anthu akunja amene amationera kumeneko anaonera kuitsatira nkhaniyi. Ndeno tabweretsa kuti nkhani imeneyi pa zifukwa zotani? Zifukwa zake ndizonena kuti undunatu oyang'anira za ntchito kunoku ku Malawi watulutsa chibaluwa chimene mukuchiona pa screen panopo chikukamba nkhani zokhudzana ndi kunena kuti anthutu akulembedwa ntchito ndi anthu ochoka kunja ndi akuwachenjeza kuti musamale kwambiri mungapezeke zoona kuti mwakagwera nawo m'mavuto. Ndeni mafuna tiyambire pamenepo koma chikalata chili maparagrafu ambiri tingopita makamaka pa paragraph number 3 ndi yomwe titayiwerenge akuti furthermore the ministry wishes to advise Malawians intending to migrate for employment abroad to take all necessary precautions including verifying the authenticity of such advertisement with the ministry to avoid being deceived by unscrupulous recruiters and becoming victims of trafficking. Akuti kungopitirizapo apo unduna uru ndizonena kuti ukufuna nonso pano ulangize kuuza Malawi wonse amene akufuna atasuntha kuchoka kuno ku Malawi kupita dziko lina lake mwina kukaba kugwira ntchito zakunja kunena kuti ngati apeza mwayi umenewo adziyamba kaye awonikira bwinobwino. Kupita ndekuti ku nduna oyang'anira za ntchitowo ndikukatsimikiza kuti izizi ndi zoona kapena wanda akamberembere. Cholinga chonena kuti asanamizidwe ndi anthu awawa anthu oyipa amenewa amene akapezeke zonena kuti awatenga basi ndikukapezeka kuti basitu ikhala human trafficking kuwatenga basi nkukagulitsa kwina wake azikagwira zintchito zina zake kukasanduka akapolo kumeneko. Nkhani zokhazokha tinayamba zija nditangoyambirabe pakolasitu nkhani tifotokoze bwinobwino kunena kuti mdziko muno mwachulukanonso pano ti anthu tina timene ndekuti tikumalemba kayamba Facebook kuti iyayi mwayi wa ntchito mpaka nena ku WhatsApp iti kulembani ntchito ife tapanga ndi zonena kuti basi mupange kilikilinki mwike madetail anu nambala yanu ID namba yanu ntchito zakunja zapezeka muzipita kunja basi. Anthu kuona ndulova omwe ulipo alamwa koma kuti umene wena kumapanga nawo zimenezozo ndizikukulirabe ena mpaka kumaberedwa ndalama ayi nde mupereke rujenitu ndalama ya registration fee ndalama zokwana mwakuti ena kumaberedwa nditudi. Kutsatira zimenezozo pamenepo ndi pamenepo pakubwera tsopano kuchoka ku nduna oyang'anira nditudi za ntchito kuno ku Malawi kunota maonatu anzanu ndekuti akupusitsidwa kale tufati ngopereka uthenga umene akuona kuti ofunika kusamala kwambiri chifukwa chonena kuti zaukamberemberezi zili pena paliponse. Anthu akumapezeka zonena kuti akunamizidwa chonchi zikatero ndekuti kumene akathere ndekuti kosakhala bwino. Ndeti kufuna kutetezani anthu amene mukufuna ntchito kuchoka kunja mapeza mwayi wina wake kapena mwina malinki ena ake muyambe mwatsimikizira kaye ndi undunawo fo nduna oyang'anira za ntchito umayenera kutsatira chonchiso chimene chikuchitira mbali zonena kuti kwabwera ena ake afuna azalembe ntchito a Malawi kunoku amene akafikire ku nduna umene uja tikufuna anthu chifukwa muzamva zonena kuti ayi ati anyamata apite ku Israeli pamakhala mgwirizano ndithu boma limenera lidziwe zinthu ngati zimenezo osati kungonyamuka basi mwakumana kuti basi ma inbox ati ma DM mpaka na wautali basi mpaka muzipezeko zoti mukwera ndege umapita nazo mukathira nazo ukakhala ndi akapolo inu ukapula nzwera za moto nde musamale kwambiri uthenga tikupatsani. Nawo uthenga ndi umene waperekedwa so much important kusowekera kwa ntchito ndi vuto limene tili nalo kuno ku Malawi azinyamata ambiri koma ofunika kusamala chifukwa
in the desperation of some people, others see their success and profits. Pamene anthu ena ake akuvutika kwambiri, mukuvutika kwawo ena amaonamo nde kuti no chipambano chawo komanso nde kuti maphindu awo mmene momwe. Kugwiritsa ntchito kuvutika kwanu kuja ndikupezeka zoti no kukudyerani komanso nde kuti nkukuyikani mavuto. Nde tiyeni tisamale nazo zimenezizi. Nungofuna ndingokambapo nkhani imene ndimayikamba ija. Zomwe zimachitika ku Kenya ndi zonena kuti anayamba kumalandiranso malinki ngati amenewa. Iyayi kwapezeka mwayi wa ntchito ku Kenya, mwayi wa kuje ku Russia. Ngati mukufuna zonena kuti inuyo mupite mukagwire ntchito kumeneko, ntchito zabwino za m'mashopu, muzikagulitsa m'mashopu, ena mukakhala nde kuti migwanya kumeneko, komano ndeti salary yake yabwino muzikalandira nde kuti chani, iyayi $2,000 pa mwezi wina aliyense. Ndalamatu zochulukatu zimenezozo. Anthu amene ali ku Kenya achinyamata anaona zoti ulova kunoku sizili bwino. Anaona kuti apa ndetani tijoine imeneyi. Basi ino ndikupezeka zoti ayamba kutani kumalembera anyamata aja. Kulembera. Ndamati akalembera chonchija basi nde kuti awapezeka nkuwayika m'ma-WhatsApp group. Nkumayankhulira ngakhale Chiswahili chenecha. Fana ito kutenga anyamata amu Kenya omwemo kuti azimenya deal imeneyi. Russia kutenga anyamata amu Kenyamo kuti azirani azipanga deal imeneyi kumalemba ntchito anyamata anzawo cholinga kuti azapirisa kuti zimachitika motero ndetu basi ito anyamata aja amaforokozedwa salale zili motere. Kumaita kubweretsanso ena ngati mbodati mwaona ifetu tili konkuno muona mmene usangalalira zinaenda motere moyo wanga unasintha motere. Anthu kuona zimene zidzala apa ndezi mwayi ndi umenewu. Ndapa pamufunikira chani, mufunikira nde kuti mutipase maejeni ID number anu, passport number anu, phone number, sayinani izi kuti mukunyamuka chani, tilembere china chilichonse, ndege zinyamuka motere mpaka anthu aja apezeko zoti nkunyamuka. Koma boma osatani osadziwa. Anthu aja nkunyamuka ndithu pa ndege wautali ndamakalumikiza ochoka ndege imachoka kaya ku Kenya kafika dziko lina lake ochoka kumene kayifenso dziko lina kateri kukafika nde kuti kuchani ku Russia. Afika ku Russia kuja zoti apa pande ntchito nonso pano. Awezo yangu tengedwa nonso pano muchigalimoto. Tiyeni uku. Tupita kuti no tiyeni uku. Akafika kumene kuja basi alapa nde mwafika kunoku tiyamba kuphunzitsani nonso pano kugwirano mifuti. Kunoko ntchito zimene zili kuno sizoti ndi za m'mashopu yayi. Ntchito imene ili kunoko inuyo mukhala asilikali amene muzikamenya ku front line nkhondo ya Ukraine ndi chani ndi Russia mukakhala kusogolo kwenikweni muzikaomberana nawo kumenekoko. Anthu aja iyayi ife chenje chali mukakana tunde ino moti thana nanu. Pezeko zoti enawo amene amakanawo analandiridwa mapasipoti nde kuti no palibenso njira yoti angabwererenso kujakunso kakhaye chiyankhulo chimene vuto Chirashani zovuta zokhazokha. Anthu aja amangokakamizika mpaka nenawo basi ukalowa nde kuti mukampu ukamenya chani ukamenya ma-training. Training imangomenyedwa nde kuti kwa masiku 5 ena wiki imodzi yokha basi ili kuphunzira kuwomba mfuti basi nde kuti pasidwa nde kuti chani ma-uniform aja asilikali aku Russia wautali kukakhala nde kuti ku front line kwenikweni. Kumene kujako amakakhala ngati nonso panono ngati no Ukraine ziphopotsa anthu amenewa zipha amenewa isamaphe masoja amalasha mwayiona ne mpaka na ina achinyamata aja anapezeka kuti anamwalira kumene kuja ndithu mpaka amalira otumizidwa ku Kenya. Pamene pezeka nduna za ku Kenya atamva zipezi ananyamuka kuti akanyamula anyamata ena amene anatsala kumene kujako zosakhala bwino. Mwayiona nkhani zake ngati zimenezizi nde tengotengapo pamene poponso nde kuti maphunziro tikhaye osamala kwambiri. Mawarning ndi ma-example ake takupasanso apa awa kuboma kapanga chamakhala kukonda nde titenge chimenechi ngati chinthu chamtengo wapatali kuchigwiritsa ntchito bwino osati tipange zathu tingakagwere nazo kumeneko kwapezeka kuti akalowa nazo mu nkhondo zimene sitikulani siziwa. 5 days munthu upange za usilikali utraine 5 days mfuti. Iweyo ukhala usilikali wake otani akakuyikiswa nde ku front line kwenikweni. Guys, careful. Let's be careful. Akuti.